chini hasteni jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji no hambai yapharo. Tei phai manjak phaijak chini dais o achukjak Tripura Sorkarni Minister, PTC Department tei Minority tei Cooperative Mwchang Shukla Charan Noatia, tei phai manjak phaijak chini Industry, HAL ni Minister, borom gwnangjwk Santara Chakma ji, tei phai manjak phaijak chini o jaga chini Tribal Welfare Department ni Secretary LT Darlong ji, tei Director S Probo ji, tei bwskango achukjak chini TTAADC ni joto adongsong, tei MLA, tei phai manjak phaijak joto dophani okrarok, borokno ani kha kuphurni hamjakmung yapharwi ang kok bisi saglak. Chini jonopriyo Mukhyamantri norokno pura detail sanai. Haiphano ani department ba ang jotono ang kisa sukrubui sanani chesta khainai, haiphano time kwrwini bagwi ang joto saimanglak. Khajani takhuk tei bukhuksong, tini joto dophani chini jara phai manjak phaijak, joto jara dophano lead khai tongnairok, norokno mwswk hakchal hakchalni phai manjak phaima bagwi belaino hambai yapharo. Tini norokni jora khibi phano tini chwng ringma bai norok manjakma bagwi norokno paiphlai paiphlai hambai ani department. Chwng chini dophani bagwi bahai khe samung tangnai, chini dophano bahai khe agogrinai, chwng sukrubui salaina bagwi chini borokrokno twma khaithai tong, tamo tamo khaina nangnai. Chini jonopriyo Mukhyamantri je kuno scheme twlangwi jodi thangkha khai ani chini jonjatirokni bagwi kuno file phano ano phirogwi hoya. Bo sao je nangmani nongni bagwi, nongni bukung barani bagwi je khaina nangmani. 35 bosoro Bharat sadin wngmani pore, tarpore chini Tripura rajyo wngmani pore chini borok tangwi ukologo kwlai tongkha. Borok derajak, borok kwchajak, borok kwchai tongkha nongni dophano agogina bagwi. Moni bagwi joto dophani okrarokno twiwi achuk di hwnwi ano sajakgo. Aboni bagwino chini je LT Darlong ji no tei ani director no ang saka je chini joto je somaj no belong khai tongnairok, somaj dophano je nai tongnairok, borokno twi chwng achuknai, achukthai dorkar. Karon sorkar tei somajni borok bai jodi ek songe samung tangya hwnkhe dophano kuno dino agoi twlangwi maya. Abaino chini borok tabukbo onek jaga twini problem nukjago, lamani problem nukjago. Chini borok tabukbo sikha dikhao tabuk abo maya wng tongo. Aboni bagwino norokno twi jara somajo je jara lead khai tongnaino, borok agugwi borok kwchai tongkha. Twma khaina nangnai. Mo twi salaina bagwi norokno tini ringmani. Karon achugwi salaya khai, sukrubwi salaya khai, kuno dino chini dophano chwng agugwi maya. Bukhuk bai salainai chwng kotor kotor kok, kintu borok agugwi tongkha. Chini dophano borok twma khainai nang, norokni suggestion mana nango. Norokni suggestion mankha se, norokni je suggestion mankha se kam khai tongo. Chini borok agugwi twlangmano. Chwng chini bororokni bagwi chwng tei uansukha je chini borok je dophani sikha dikha unnoti kwrwi, o dopha kono dino agogwi maya. Dophano agogrina hwnkhe ekmatro sikha. Aboni bagwino chwng sikhani upor chwng jor ma rilainai. Sikhani upor je dophano sikha o digo agogwi tlangmano, o dopha agogwi thangnai. Aboni bagwino kisu dinni bisingono chwng 35 bosoro thasing Sukla babu sai thangkha. Charta school singo joto Eklavya school. Chini sorkar phaimani pore chwng tei 17 ta school kwtal chwng tubukha. Eklavya school. Kaisa school o, Eklavya school o 480 jon cherai khwnai porini mano bwrwi chwla. 240, 240. Tongnani chanani joto free. Chwng tei ek dui mas ni bisingo soita school already chalu khaijak. Eklavya school. Tei soita school kwtal chalu khaina thang tongo. Tei soita school ek dui mas ni bisingo chwng chalu khai rinai. Already construction choli tongo. Construction cholina swkang chwng o soita school no chalu khai rinai. Khowai o, Khowai district o duita. Tarpore yago tongo Jompuijala, Gabordi o. Khowai o Ampro kaisa, tei Mongia kami kaisa. Yago tongo Korbuk, Gondasora, muti hai soita jaga o chwng chalu khaina thang tongo. Chini bororok nukukha. Tabukbo kami amchaio bisingo school tongo. Kintu master thaya, chhatro thaya, porasona hamya. Chwng mobo uansukha, mutwi hai school chwng ADC bai kok saui, je je mutwi hai school tongmani, mutwi no joto ek jaga khaiwi, jemon o je Bormura ni hai jaga o, hatai kotor no nukha je ashram school khulogwi, ek jaga toniwi, 1 ni simi 5 jora khaiwi, mutwi hai school chwng mutwi hai bo school khuloknai. Karon ek jaga toniwi jodi porasona khaima hwnkhe school o chini cherai rok khwnai rok quality education mane quality cherai rok. Aboni bagwi norokni sohojogita nango. Tei norok jodi no sohojogita khaiya hwnkhe chwng chini dophani bagwi, chini borokni bagwi chwng kono dino kok bai simi se sanai, chwng kam khai manglak. Abono norokni jotonino nokni chubachu nango. Tei chwng naio chini bororokni bagwi kuno o jaga norok joto nukha kisu din swkang ADC headquarter thangwi chini ADC ni CM no twiwi, chini department ni director no twiwi, chini ADC ni CEO no twiwi, pura ADC no bo twma khaina nangnai. ADC tamo tamo khai tai tong. ADC mane tini sai koi bosor wngkha. Chini borok ADC ni borok tabo agoi maya. Aboni bagwi no ADC ni CEO no ba sob somoi ang kwcharo. Chini ADC ni CM saheb, EM rok bai jotono ang kok salaio je ADC ni tam khaina nangnai. ADC ni je ala tongnai jotono chini dophani borok tongo. Bongni borokni jaga thangkhai lama kaham kaham, twi kaham, jotono kaham. Aboni bagwino chwngbo naio chini borok rok bai chwng khainani bagwi. Aboni bagwino norokni sohojogita nango, nokni chubachu nango. Ang asa khaio agami dino nokni chubachu mana nai tei chini Tripura no, chini haste no, jotoni sai Bharat borso ni jotono haste jotoni kuchuk khai tisai mana nai chini jonopriyo mukhyamantri ni netritwo je chwngno chubachu ri tongo chini dophani bagwi, chini borokni bagwi norok jotono sai mano. Je chini kwmajak manwi bumung, nala, hapung, hatai, parani bumung twlwk twlwk khe chwng sosai ma tisanaimo. Je kwmaijak, kwmai thangjak ADC ni sri sitini je tongmani bumung, hapung hatai twima twisani bumung. Chwng teisa twlwk twlwk khai tisai ma tongnai. Chini sorkar chwng naio, chini dophano chwng mwthang narwknani, chini dophani je kwmaijak manwino chwng teisa twlwk twlwk khai tisai tongnani. Norok jotono saimano je chini sorkar phaimani pore chini Borborano hatai kotor khaikha, Thomasarano khopo twisa khaikha, Gondasarano gonda twisa khaikha. Teibo muti hai kwmajak manwino borok bai committee khaiwi, joto dophani borokno twi committee khaiwi, chwng chini kwmajak manwino chwng teisa tisai tongnani, twlwk twlwk khe tisai ma tongnai. Mwswk kok sawino, puronani kok paikha, jotono khulumkha, jotono hambai. Khakchangkha belaino rwja rwja hambai ma yapharo chini Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri Borom Gwnang Mwchang Bikash Debbarma.